udah di padunya ini. Apa maksudnya kalau ngadu-ngadu? Ya biasa banget dasar ya kan. Oh, gila nak hujan lebat ini. Iya lah. Itu nggak ketemuran. Baru belakang udah. Mesin plastik bungkus bebek udah gitu. No, plastik. Plastik apa? Plastik tahu udah sampel Jeluan. labor. Labor punya. Ketiruan. Kasih nomor WA, ada di WA aja. Nah, ruko nih enggak dibuat kan? Lah pasti. Jadi orang Cina itu belinya pasti untuk dibuat ruko. Nah, hujan. Nah, mulai gerimis. Pakaian nenek sebenarnya. Untung Hah? jam sudah selesai. Sudah selesai apa jam? Sudah. Udah lah, jam itu kan tamunya bergoyor itu. Datang makan itu bang. Itu biasanya kok ada beradik-adik kalau datang kumpul. Iya. Kalau dari kemarin. Berarti baik lagi. Sudah lah, yang sudah. Ya. Masih dulu. Masa mereka baik jadi matinya Baninya pakai baju itu ngapa laki tidak seragam bis? Biasa seragaman. Ya udah muat lagi. Dulu udah belum anginnya terus nih kan. Kita balik ke sini sih.
kurang banting. Nanti lah bocor bawah. Belakang Pak. Kurang banting lah. Darah. Alah, tak apa-apa lah. Kurang banting itu belakang itu. Ada KTO juga di belakang. Kurang banting mungkin tadi bekas kaki pendandan tadi tuh masuk ke kunci barangkali kurang banting. Banyak lah ini. Lawan angin gitu. Jalan-jalan yang depan ini ngangguang di belakang. Aldi nggak main dengan Alvin tidur. Kalau balik nggak diantar balik, nggak balik, nunggu Apinnya. Banjir sini. Ini banjirnya sedang full. Tidak lagi railang ya udah. Ini bocor ya. Lama yang ngetian. Oke. Lama yang ngetian bocor. Aku ini pasang isolasi kemarin apa? Tidak. Ini udah ini yang basah. Lagi dipasang ya sebelum sana.
dipasang di sana. Geser. patah. Ini masih ini Mas. Iya, ini nah yang samping ini. Setelah situ bae lah motor dia.
Petir yang soalnya. Oh, kalian lawan arah. Mereka lah di ini di icon lah. Iyalah dari siang tadi ikut. Apa dia? Apa? Bocor apa sih? Oh, basah kalau jangan tidak banjir. Arah belakang baik apa? Ini yang ada. Iya. Banjir. Tempat kita kemarin itu apa tuh? Es durian itu.
arah ke arah ke tempat masuk omongku di belakang ikon.
Papa antar mama dulu be, sana ya. Antar kamu. Iya. Aku cari tempat parkir yang Bawa tak ada langsung bawa deh. Ya bawa kan memang main tak lah. kasihan Hakim itu. Jadi antar ini dulu lah. Baru kita muter. Salam dan jumpa bersama saya, Info Project Production. Nah. Mobil di belakang. Ada belakang mobil. Mati. Apa ya? Nah, di Novan aku itu. Oke, mobil biru di bro kayaknya. Kita jangan jauh-jauh. Jangan jauh-jauh di Mbeknya. Mbek Ini Wow. sini lah. Dari situ kan ada apa ini? Kamu pulang keluarnya. Keluar apa tidak? Keluar. Kamu nih yang tidak bergerak. Tak keluar nih. Keluar apa tidak nam? Mobil merah tuh masuk ke ujung mana? Keluar bukan dulu di dalam. Kali. Tidak keluar, menejak juga tidak bergerak. Keluar nah itu nah. Kami tali BH di dulu lentir. Nunggu di payung. Siapa nak berpayung ni? Siapa tahu project. Masih yuk. Atau jauh ke? Oh, udah itu kan. Kelasnya. Awal masih jauh. Nah, aja. Yuk. Pak, kita tuh pakai bayar apa, Bu? Anu unjuk bayar 2000 pakai. Apa? Ini napin sama angin. Iya. Iya. Pak, baik Bu itu. Itu ada salah. Payung ini lah. Itu tak usah lah tu. Salah ini kan.
Mengambang. Iya mengambang. Iya ngambar. Oh bukan. Apa? Itu tuh buat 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 ini nah buat. Oh, apa tuh pecah nyulam itu? Iya. Mana dia tidak angkat? Angkat, dia tidak aktif. Kemarin saya pernah gitu. Tidak diangkat lah. Sekali nama saya sekali. Teleponnya lantai berapa sih? Lantai, aku di lantai aku. Oke. Oke, aku. Nanti nak siapa nelpon bocok? Ugi selantai naik setingkat ya bocok. Ugi selantai lagi. Ini kan G. Sip. Uge situ naik lift. Selantai lagi. Apin? Kali sama kakek lagi temu. Ini nah. Hah? Oh, sudah. Ya sudah tunggu sini, Bay. Sudah. Di UK itu berarti. Dia nunggu situ. Iya. Ya naik lagi lantai. Ding. Ding. Ding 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 ding. Nah ini Ugi. Yo. Turun ke Ki. Abin. Abin. Turun. Di lantai UG di ini nah depan ini nah konversi dah. Toko sepatu konversi lah. Kompas. Nah, mah sama mah yang dijual itu dengan sepatu yang papa pakai ya.
Respect opti tunggal. Hei, tidak salim kakek dulu kau nih. Tidak boleh itu, salim sama kakek. Dia beli sepatu. Wah, mana sepatunya ini? Dia dipakai kan. Woi, keren. Ada